Pucuak paranci. Ambil HP dulu, foto sih. Yo. Kenang-kenangan. Ya, perlu dokumentasi ya. Ndak. Kok viral kan, tak cemen apa? Cari lagu orang mana, tak? Iya. Itu menandakan urang Minang sejahtera, nak. Kareh barandangnyo. Randang tarik tu, kan? Ya. Tu stand tu apo tu? IC tu? Kini ndak ruyuang paga tu. Lah basi. Biaso yo ruyuang.